En los sistemas HVAC, el confort depende de que todo funcione de forma continua y silenciosa. Por eso, los motores HVAC Baldor Reliance de ABB están diseñados específicamente para aplicaciones de tratamiento de aire. Su diseño reduce el ruido, minimiza vibraciones y ayuda a extender la vida útil del sistema. Además, son aptos para uso con variador de velocidad, ofreciendo flexibilidad y control. Motores HVAC Baldor Reliance de ABB. Confort, eficiencia y confiabilidad en cada operación.